napalabas. Winayawayaan ni Hidon ni Linaya itipan na kairaket na. Ngem impan na itipagbaludan, gayaan da manayon akabsat na. Itipagbaludan, pinatipkerda tipakinakan titunggal maysa. Gaputa para kadakwada, ketsan ngagnanayon ang nakabalod da. Kabayatan na, nakadanon ti surat ni Hidon ijay sinamar, ket nabasa nila kay Kulidaw. Itagagayan, tinggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Kalaleng! Kasta at ilinawon da ito'y asurat, kakadwa! Ano ikaw, tata? Ano tayo pamitan tayo? Ito tayo ka dito kwarta, ti sinama rin sa guday. Tata, ulito. Ay. Uwan, kakadwa! Itag tayo! Tata, ulito. Saan na may parpag? Yang pwesto dito. Saan na may parpong dito? Tingal dati biyag da Pangulo manayon. Ket no saan tayo ngagtungpal? Amangan no may sa kadakwa dati mapasag. Ano nga rin tayo pamitan tayo, tata? Agtungpal tayo iti kayat ni Hidon. Tinasken ita. Ket saan da pagaramidan iti dakes da Pangulo manayon. Ama, kabailakon ti bagik. Anya, gabanak. Gab, Rumbang laang anapigsakan, Gab. Tulungan ti bagim. Gab, Kabailakon ti bagik. Antilinaya. Nasayat mo kasta, anak. Ngam saan mo nga ipadlaw akabailamon ti bagim. Ama, Iti kasta, saan da amakadlaw kada tayo? Nga adda plan-planwen tayo nga ramitan. wen, ama. Gab, nasken a pumigsakan. Iti kasta, makalimas tayo ditoy. Saan ang mabalin nga agtali na agtayo latan ditoy? Saan ang mabalin abaybayan tayo ti sinamar? Gusto ni Linaya. Di tayo itulok asakupan dahidon ti sinamar. Wen, Uncle Sambak. Antilinaya. Napigsakon. Kabailakon ti bagik. Tamar apop, kumusta ti Rignam? Kabailakon, apong kiwing. Ket si Kangay, bakit suwan? Kumusta ti Rignam? Mayatan, tiriknak. Talaga nakapsuta. Saan abalay? Tain inot nga agsublay ti pigsa ti bagaym. Apong, kabailakon ti bagik. Kat saan mo't siguro ang makapadakas kanyak no makirangutak. Anya? Agsubliak ijay saguday, apong kiwing. Kat ispalak dagap. Tamar, apo. Kabailakon ti bagik, apong suwan. Ngam ikarim nga agsubli ka dito'y apo. Pangaasim. Wan apong, agsubliak. Ikarit dayta. Saan mo apilitin ti bagaym no di mo kabailan, apo? Wan apong, Saan analaka ti aramidem? wan apong, ngam di kay agdanag. Kabailakon, napigsa akon. Nangag mo ka dito imbagakken ka, gwardya. Wen, Pangulo Hidon. Itamot lang. Mapan kayo ijay sinamar. Kat ibagayo iti tattao ijay, ngagtrabaho da para iti saguday. Nagtrabaho na para iti saguday. Wen, amin na pamasterkan ti sinamar, kat para lang iti saguday. Sige, itanon mi dayta, Pangulo. Saan nga umdas ti kwartada iti kaha, nga agpaay iti saguday. Iso anasken nga amin ang mapastrek da, kat agpaay iti saguday. Wen, Pangulo. Kan amin at tattao ijay sinamar, nasken nga agtrabaho da na imbag. Tanubas ti mapastrek da. Saan da amangan? Agbisin da. Ketap na mangan da. Nasken nga rod anawadwad ti mapastrek da. Wen, Pangulo. Naaramid kon ti surat ko para kadakwada. Kat day tala mangyawat ang taramidan nyo. Matungpal, Pangulo. Nyala,
Inumom da iti may sapay a klase ti agas, barog. Papigsaan na da ita, ti bagay. Agyamanak, ina. Agyaman kami, nanamid. Nana, aramidam ko mati amin akabaalam. Tapno pumigsa iti husto ni Gam. Aramidog ti amin akabaulak balasang kaw. Agyaman kami, Nana. Ala, saan akon nga bayag? Taamangan no adda ti maibaga dagiti gwardya. Wan, Nana. Kat agyaman kami unay. Adda dita supot ti makan. Amabalin nyo apagraranodan. Papigsahan na kayo da ita amakan. Gapo, tadain laok ko nga agas para iti salunan. Agyaman kami unay, nanamid. Saan da ka malipatan? Nalaka ka mabanhog. Apong sungan. Apong singban. Apok. Tamar, apok. Kabaulamon. Ngam nasken nga ininot laeng. Iti kasta. Saan ka amabignat, apok? Wen apong, Apok, saan mo apilitan? No di mo kabaulan. di kay agdanag apong. Kabaalak. Sige laeng tamar. Ngemkas itinakunak itay. Ininot laeng. Akliw. Nagdakkel akan tidad ti kwarta ti sinamar. Ana inayon iti ka ti saguday. Nasayat, no kasta, Pangulo. Isungay ta. Ada maited ko kadagiti man nakigubat. Apa kay ramanak, Pangulo? Sige, Akliw. Di kagdanag. Gaputa karaman kamidlang. Agyamanak, Pangulo. Nakaragragsakak unay-unay. Isungay tamot lang. Ingkakasarita dagiti man nakigubat. Ken dagiti gwardya dito'y balay Pangulo. Tagsasarak tayo into nagsapa iti sigod apag sisinarakan tayo. No kasta nga ikantay da iti kwarta. Wan, Pangulo. Matungpal. Itamot laeng. Inak idanon kadakwada ti imbagam. Ang maganad ka, Akliw. Tanarigatan. Amangan no maamuan ni Hidon ket dakestan. Mas amin a plano no kaskasan. Talaga nagalas ti ugali ni Hidon kabsat bangsalan. Iti dayta surat na. Nasken asumalog dagiti kakalugaran. Tapno agtrabaho da amin. Huwain kabsat bangsalan. Kat no basit ti mapastrek tayo. Kaasi tayo. Tasaan da tayo nga ikan iti kanon tayo. Huwain kabsat. Nalawag dayta iti surat na. Talaga kade asakopon na tayon ti sagoday. Isudan ti mangituray iti sinamar. Ay, ano ka dagitoy? Nasken nga agtungpal tayo iti saguday. Tano di tayo agtungpal? Sigurado adakes ti aramiden da kada Pangulo manayon. Kabsat kuli daw. Isong agtungpal tayo iti kayat ti tagasaguday. Lukas tangaraod. Bagaan ta amin na simmang at dito'y bantay. Tanasken asumalog tayo. Huwain kabsat bangsalan. Kasta ti aramiden da. Nalawag ka ditibilin ko ka, gwardya. Wan, Pangulo. Sige. Bagaam dagiti man nakigubat ti sinamar. Tamapandabagbagan dagiti alad da iti sinamar. Wan, Pangulo. Iti ka nito asaan dang agtungpal. Gudasag ti amo da. Sige lang, Kigas. Agtungpal tayo. Ikatan tayo, tialad tayo dito'y sinamar. Agtulnog tayo latta, iti pagayatan ni Hidon. Magsakla pang panunutan da Pangulo manayon.
Ang mga nagaramid akon iti may kontra ka ni Hidon. Uray sak. Kas kamot na dahi ti panunot ko, kikas. Kamsan tayong agdagdara sodos. Gapot abiyag da Pangulo Manayon tinakataya. Naglakalaang arautan tayo ida. Ngam narikatan. Huwag nga ro, Dakir. Ito sige. Agtungpal tayo latan. Ikatan tayo dagiti alat tayo dito'y sinamar. Pagtagan tayo! Sabay! Sige, Dakir. Tumulong ta. Wen, tumulong ta. Kapsat ko, Lida. Pilibak mat kadagiti kakalugaran tayo. Talagang agtrabaho na dito'y taltalaw. Saan dan ang nagkadkad pa'y? Mangipanagnak, anapatag kadakwada ti biyag ti Pangulo da. Saan la ni manayom ti agpagkad? Kapsat ko, Lidaw. Agraman ti biag dalinaya. Sampak kanigab. Pudno tako nam. Amin da, agpagad ti biyag da. No di tay agtungpal iti kayat ni Hidon. Iso asige. Ano san tayo tagtrabaho para iti sagoday? Tamamati ak. Asaan nga agnanayon akas tao'y. Pudno tako nam, kabsat bangsalan. Kan at dapay maudi anam na matayaw. Ha, Wen, kabsat ko litaw. At dapay namnama tayo. Awan sa balay, no din ni Gunday. anya, ni Gunday. Wen, kabsat ko litaw. Saan anatay ni Gunday? Akas iti pag-aamo tayo. Anya, Iso, tinamnama tayo. no kasta, si bibiyag ni Gunday. Ay, agyaman tayo nga road, ta saan anatay. Wen, kabsat ko litaw. Saan anatay ni Gunday? Napait na ito inumak nga agas, ama. Ano sam? Tamakapasaya at kinkareta. Wan, Gab. Ano samlaang? Mabisina kon. Saan da nga tapay amangyag itimakan? Nang runa ni Gab, amok ang mabisinan. Aganos tayo laeng. Aday tanti gwardya. Adan awit na amakan. Tuyinti ka na nyo! Agyaman ak, makapangan tayo matlangan. Saan laday ta timawat yo? Basta lakit di agsubli ti panagtalag yo kanya. Ken makitinulong kayo kanya. Itigas ta, ket agsubli ak apangulo ti saguday. Wan, Pangulo Kuligo! Lukas to yamang tad kay ti kwarta. Kaya't miya sikan ti Pangulo mi. Nusyak ti pangulo. Namnaman yung agtultuloy ang makaawat kayo iti kwarta. Ket naynayo naktupay. Sige! Sige iton, tipikbigan miya Pangulo! Pangulo Kuligo! Nukas tanarod, nasken ngagtungpal kayo iti amin nga ibaga. Wan, Pangulo! Magapunta sige iton, ti Pangulo mi! Nakaihersisyo akon. Apong suwan. Apong singban. Napigsakan, apok. Wen apong. Makitak, anapigsakan, apok. Ang sigurado kakaday, nga awan ti maday amarikrik nam, kalpasan ti panagin insayom. Paliiwam anaimbag ti bagim, apok. Wen, apong suwan. Awan ti madi amarikrik na. Talaga akabaulakon. Sige, apok. Nulakot tawan parikot. Sige, ituloy mo ti aghersisyo. Wenno agsanay. Wen, apong singban. Sige, agtsaa kapay lakay kiweng. Kabayatan ti panaginanam. Amok anabannog ka naggapaw ijay bantay. Agyaman ak iti tsaa, singban.
kumusta ni Tamar? Madama nga agin insayo ijay patad. Kadwa na ijay ni Bakatsuan. Kastoy latan ti akemta singban. Ti mangay aywan kadakwada. Ken ti aga-agas. Nalabe ta kastoy tinaituding nga akamta dito'y lobong lakay kiweng. Ti tumulong iti padata a tao. Wan, podno takunam. Bakit kan lakay tan? Ngam si bibiyag talata, aging gaita, lakay kiweng. Ngamen, talaga asaan pa'y anagkibos ti misyon ta. Ket alaa, aramiden talata ti maiparbang bakit singban. Wen, aramiden talata ti maiparbeng. Hoy, awanan ti alat ti Sinamar, Kikas. Kat dagiti kakalugaran na si Malog manipod iti Japantay. At dadaamin di kataltalunan. Kanuray dagiti daddo mga agtrabaho iti pamastrikan ti Sinamar. Intuloy damat tende agtrabaho. Ang tinakas na ito. Nagtrabaho tayo asana para iti Sinamar. Muli katagpay iti sagunay. Wengerod. Ala, nalpasan na binagbag tayo dagiti alat. Agsubli tayo ni Jay Saguday. Sige, saglita na dyan. Naragsakak gaputan na tulnog kayo kanya. Man nakigubat ti Sinamar. Nagsubli kayo kalpasan ti panang bagbagyo kadagiti aladyo. Kat dayta ti kayat ko. Kat ita, nasken nga agtrabaho kayo dito sa guday. Kat jak kayat nga datagreklamo kada kayo. Tanadagreklamo. Madusa. Kat ti kayat ko. Awagan dak a Pangulo. Nalawag! Pangulo! Kasta! Kasta ti kayat ko. Ngamin, ti Sinamar kat sinakupan ti saguday. At damanen surat ni Hidon kabsat bangsalan. Anya ti linaom ti surat. Ibagbagana at ti Sinamar kat sinakupan ti saguday. Anya? Agraraman day tahidon. Ang mawanan yaman na kabsat bangsalan. Bayam laeng, tinapatag, awan ti madangran nga uray asino kada tayo at taga Sinamar. Ket tinapatag, saan dapat tayen da Pangulo manayon? Kapsat ko daw. Kabayatan nga da Pangulo manayon iti ikot da. Agtungpal tayo lata iti kayat ni Hidon. Sige. Kasta daramiden tayo. Kapsat ko daw. Uwan, agtungpal tayo lata iti kayat ti saguday. Tamo, saan nga agnanayon akastoy? Dumteng to ni Gunday, ket ispalen na ti Sinamar, ken rukatan na iti pagbaludan da Pangulo manayon. Umudno nga ta, tinakuna nila kay Kulidaw, ani Gunday, ti mangispal kadakwada, ken mangwayawaya, kadamanayon, iti pagpaludan. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Galaleng!